Feruza! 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 Ka Feruza ʒi nimaani maa? Ye-e. Ye-e. Zaŋ sɔrɔ kamina. Feruza ŋun lee kpaai saɣiri sɔŋ ma kpe. M biɛli yaa, a nyo a ni bɔhiri ma ŋɔ, m mila ŋun kpaai saɣiri sɔŋ. Feruza, a mi ŋun lee be dundɔŋ ŋɔ ni? Ai, n ko ni be dundɔŋ ŋɔ ni, di wuhimi ni mani n-kpaai saɣiri maa sɔŋ. Bia n-nyɛ ma. Bia n-nyɛ ma ka n kpaari saɣiri sɔŋdi ŋɔ. Ka bia n-nyɛ ma bee daɣirila ŋun lee kuli nyɛ mani ka biɛɣu neegi kaman ku tooi kolikoli neegi n dundoli ka saɣiri kuli dim ya ŋɔ kaman nyɛli ka siɣi di ni yi. Din ŋuna n ku tooi baŋ li. Man Jafri, m bi kpaai saɣiri sɔŋ n Jafri. Feruza, n zuɣu bela n shee ni ka n kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni, n na ʒi n-nyɛ lala lahinli ŋɔ. A ni kula yili ŋɔ, a zaŋ o chira a la m-bala, ka lala bini ŋɔ dɔni n dundoli ŋɔ ni. Feruza, nyini n-kpaai saɣiri maa sɔŋ dundɔŋ ŋɔ ka su. M bi kpaai saɣiri sɔŋ ka a yɛn n kpaala saɣiri sɔŋ n Jafri. N Jafri, n la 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 nyɛla n daa tari ma n Jafri. Feruza, man pun mila ŋun nyɛ a ka a na bi kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni hal ti kpe ŋɔ na. Man mila ŋun nyɛ a ka a na bi kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Feruza, gari va a saɣiri. M mi n-va a saɣiri maa. Oo kpɔi, eh, n nu gaŋ ka zaŋ ba, a ni va saɣiri. M mi n-va saɣiri maa, m mi n-va li. Feruza! M mi n-va saɣiri maa. M bi kpaai saɣiri sɔŋ, m mi n-va li. Feruza, gari va saɣiri maa. La ilaha illallah. Zaŋ ma ba, m mi n-va saɣiri. Ni boli ya maa ka yɛtɔɣa gbaŋ zuɣu ka n boli ya maa. Nyama Afua, ni bɔri ni yi baŋ shɛm, a ni nyɛ ti ni be yili ŋɔ maa, di bi tu ni yi chɛ ka niriba ka bɛ wumdi ti ti dali. Domin bɔ n-chɛ ka n yɛli la, yi niriba ayi ŋɔ maa, yinim pun deei yili ŋɔ n-gamdi ka kasitiri la. M pahi o de Naawuni ni chɛ ka o de o viɛli ka be n-nya ŋɔ maa, di pala de o dalimi. Di zuɣu n di kana ti pahi zuɣu ŋɔ maa, di di tumi ni yi kpuɣi yɛtɔɣa maa kaman lu ka n lu ti di maani bahi diɛma. Amaa biɛɣu ku neei ka di ku nyɛla ŋ-ŋɔ kpai ŋ-ŋɔ kpai o ni ku kuna hali ni zuŋɔ vuri maa yaɣiya. Biɛɣu ku neei di pa ŋumbɔŋɔ yɛli ŋɔ ŋumbɔŋɔ niŋ ŋɔ. Ee nyin mi hali ni yɛri ni a fuo ŋɔ walijira m-bi yihiri a nuu domi o yɛli ni a ku kpuɣi a nimbihi kpa n-lihi o di ŋmanila tɔhi laati ni a ku yɛn lihi o mi ti m-bɔri ni a lihi o ka dee bi a ba. Yuligu maa ŋuna, a yuligu ŋɔ maa n ku ŋma ʒiri m biɛla, yuligu ŋɔ maa ŋuna di gabiri n naba, n dee n suhi a maa, a yi yuli ma nyin yuli m ma biɛla, a ni yuuni ma laa maa n suhu saɣindimi, m bi yuri mi. O mi bi yurimi ka nyɛ fine girl ŋɔ maa. O ni nyɛ very girl ŋɔ maa, laa ka bɛ nam ba bɛ daŋ puuni. Domi ni yɛri ŋɔ, ankɔri kuma ka yi zaŋ be n yili ŋɔ maa. Ban sɔŋ concrete. Yi zaaha sɔŋla concrete. Ban ti walijira ŋɔ ŋun sɔŋla concrete ŋɔ ka vibrate. Di zuɣu dahi shɛm kam ka o yɛn nyɛ galli. Amaa ka m ma suɣi. Chɛli ti Naawuni zuɣu. Chɛli ti Naawuni zuɣu yili ŋɔ. Oo! Zuŋɔ tinim n-lee ban sɔŋ concrete. Nyin ni lahi ʒiri ankɔri kuɣu ŋɔ maa, nyin bi nya dina bɛ o. Yɛla a ʒirila ankɔra ka ti ʒiri lɔɣu. Di zuɣu nyin yɛn zaŋla di kpaai niŋ ti. A bi kpaai niŋ ti yihirila gula. Zuŋɔ ti n-lee ban sɔŋ concrete. Ka n sapira zaa ti yɛn ŋɔhigi ka a yɛn niŋ bi A paai. zaa pom ti dari, di kul yirila kom yɛb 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 yɛb. A pom ti kpari hal ni zuŋɔ di na mi yooi. Nyama, Nyami dabisili ni ka a yɛli lihigu, ka a yɛli lihigu, lihigu din na tii dam maa. A yi lihigu shɛli din maa, lihigu din na tii dam maa, ka di zani a tariga. A ni ʒiini shɛli a ni shili ti ŋɔ maa, di ti lahi buɣisili hali ka o ti kpabi o tiŋgbani. Nyama saha nyɛla ka a baŋ yaa, nyama di nyɛ viɛlim, a bi kana, a bi kana nyini m-bahi ba yola, a mi li. Nyama, Dubai Dubai, mani ŋun daa diri ba, ŋumbɔŋɔ ŋuni n-nyu ba zaa, ŋuni n-kuli leei bali n-tɔɣi nyu naai. Ka lahi nyu mi kana be shɛm ŋɔ. Ŋuni n-nyini nyu n-ʒim, ka ti zaŋ biɛhigu ŋɔ maa na ni a ti zaŋ o fuhi maa. Ti so m-bi kpe yili ŋɔ ni Wai, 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 a yɛli mi. Ŋɔ nyin ŋuna biɛhi ni gbuna ka a zaŋ A yɛli mi. Ti ni kpela yili ŋɔ ni bukaata ni laɣ piɛliga. Gbaan kuɣu ŋɔ mali zali kpɛha ka ti ma. Ka ŋɔya. Ai ŋɔya. Di ka a chana. Eh ŋɔya nyama. Di ka a chana. Ai bɔɣa yɛn niŋ ŋɔ. Ya a chana. Bɔɣa yɛn niŋ ma. Bɔ ka a niŋ. Bɔɣa yɛn niŋ. La ilaha. Ai yina ba ti du ma. Mali. Yimna yimna. Nyama. Nyama wali jira. Ai yina ba ti yuli Eh ŋɔya. Zuŋɔ yi ŋɔ yi bi dabili bahi ka mani. Mani nyɛ ʒii. naan boli ambulance ŋɔ ti Ti bɛ yɛn boli so ti bɛ yɛn boli ambulance so. Bomiya Naawuni. Ti bɛ yɛn boli Ti bɛ yɛn so so ti Ambulance! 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 Ambulance ti bɛ yɛn saɣim ti ma. Bomiya Naawuni. Ma timtiri. India Maharaj. Yimna. Duulana. A duulana. Ka din zaŋ yina ka kpaari mali. Zaŋ a jaŋ jilima chɛma. Zaŋ a yɛla chɛma. Di yoori. Nyama lihim kpɛna. Yaa lihim kpɛna ni bɛ dabisa lana. N bi bɔri jaŋ jilima. Lihim a wo lihim kpɛna. Oo ka doo bɔli ti ʒili. Ka a ʒiya n wuhiri ti kpunkpama. N wuhiri ti viɛlim. A nyɛ duu maa ti bɔrimi ka a be duu maa a nyɛ zuŋɔ a yɛn chɛla duu maa ka chaŋ laba a ni chaŋ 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 luɣ shɛli n chaŋ kpe ti na maa ka a lahi chaŋ yi lala ka chɛ duu maa bɛ bi yɛn naai kana ti deei doya dama ka dakoli n-nyɛ o ka a kulo a kulo mi m-paai paɣaba paɣaba ni tariga. N diri na n diɛn so Ka naan ni diɛn nyɛ so shɛm ka bini diri maa n nya. mirimi. Wumma a mirimi dɔɣim buta la n-nya. Bɔɣa A mi ku ʒiya ŋɔ ka paɣisaribila n-nya. Nyama Bini ŋɔ ni yaa bi doli dɔɣim a ni tooi ku dɔɣi kurigu ka ʒili. A mirimi bee A naŋgbani ŋɔ maa. A mirimi A nyɛ a naŋgbani shɛli a ni kana din ka ti yɛn ŋmiri ka di baligi. Nyama Naŋgbani ŋɔ. nyam nyaangi ŋɔ ka di Naŋgbani ŋɔ. Nyam nyaangi ŋɔ. Waai! Din ka a sina ni a ti ŋari ti ma. Wula wula wula! Hey, hey, hey! Kuy, kuy, kuy! What? Hey! Kuy! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maza kanya. Hey! N yi yinga bi yihi ba. Kuy! Summa kubutu. Boko nu bono. Bɔɣa ŋɔ o mi o niŋ shɛli. Sita kana zuŋɔ ni ku bɔri ni a bahi ma no shɛli. Eh? Ni ku bɔri ni a bahi ma no shɛli. Kpɛmba fooli ka ti va yimba yimba. Domi ya bi bini maa di nyaŋ ya pam bi laɣindi mi gubira. Boko niŋ ya. Boko niŋ o taali ni nim nyɛ din. O taali Kpɛmba yim yim. Eh to ŋɔ ya to di kapiro. Naawuni zuɣu zuŋɔ n shiri ni n shiri ni chɛ ka yi fiɛsi taba. Nyama mali mali maa shili. Eh da to ŋɔ ya. Zuŋɔ n shiri ni niŋ lala. Shee yi fiɛsi taba zuŋɔ ka so na maai. Nyini Yim na ŋun yɛn yina ŋun yim. ma nyini n fuhiri a bɔɣu gbula garima. Ka a nyɔɣu du kurikuri. Ka a kɔm ka a yisi yisi. Garigi a mini o vama. Ma ŋun. Shaka Salima pa. salima. Ehe. Ya kama ya saha shɛli a tamdila yɛltɔɣa shɛŋa a ni yɛra boo. A tamdimi. To shaka kpakpa yim na ke va. A maa mali ashili. To garima. Yim na. Garima. Ni a kɔkura. Eh, ka n yuli a kɔkɔra n yuli a takɔra a pun boli ma mi la ka n ŋmɛ a ka na ku shina. Sori pa taa ka dini n nyɛli. Mari zuɣu ka m chana ka mali ti zo bee a tamdila ni nyɛ so yili ŋɔ boo. Eh, boli nya paati chairman nya. N nyɛla wali jira. Di zuɣu ka n chana ka ʒiri nyaanga. Wali Ka jira mali ti zo. wali jira fufu kɔŋɔ. Afuwa. Ŋun ŋɔ yaa. Na yina yim na. Eh, n ŋɔ ya. Afuwa. Yim na yim Ŋun na. ŋɔ yaa nyɔm. Di bala shi ma ni ŋɔ ya. Afuwa o yaɣayaɣa o bi zaa yino kam yi yina nyɛ kpɛm nyɛ Kpɛm kpɛm. ni yama no yim. Yim gari. Yama. Laɣingu n zo nyɛ Timtim ni wayi nyaŋa. Sori saha ma naan. Garima. A nyɛri n kana shɛli. Garima chɛmala. Mi mun kpa ma garima. Eh, nyama ŋɔ ya. Yi bi niŋ bi bi niŋdi yom yom nyin nyin yiɣi chibigi ba. Nyin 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 yiɣi chibigi ba. Ka lan ʒiya. Gbuba gbuba ku gbuba. Oi. O ba ni kam bibigu. O ba. Yi o chaŋ. Summa kama. Ama o bi lili ma. Dabiɛm zaŋ o lili maa. Ma so dabiɛm na dabiɛm na min gbaai so. N tuhi o ti sɔŋ Libya. Oo, di ŋɔ dagba to doli ŋun mɔŋɔ maa. Zalima. Gbuba gbuba ku gbuba. Zalima. Mi niriba ayi n din nyɛ ya ka a pib n tira. Doli ti vama. A mi ŋun piɛli. A na mi min piɛli. Saɣa yɛla chɛma. Njirigonyele fezura bambala ya pana. Njirigonyele fozia da yuma mama tena yuma. Bɔla nyama di chɛ ka o niŋ politics. Gbuba gbuba bini. Guma. Dolo. Dola. Dolo. Dola. Shashi. Ehe. To pumpɔŋɔ. To n pa n pa nyɛ nyɛ fu. Ehe. An yi bini. Ka n bala ma o ni ʒili maa yaɣa yɛn booi shee. Chɛlo o ku dola gbaya ni nyin lan garibu. Ma ti ni suhibu ni nyɛ shɛm bala. Naawuni ku chuɣu lahi labina. Nyɛ ma sonima. Sonima ni asa. Wali jira ka n di bɔri ni a gbaai ŋmahim o kukoli ŋɔ. Ka o ni chaŋ chandi shɛli ŋɔ maa, wai, m baŋ wali jira ni ʒiya ŋɔ maa yaa. Dabiɛm lan. Saida. Ŋɔ daba ayi nɛma ŋɔ maa dahibu ŋɔ maa nyin mi. Man nyini m-bala yi yɛrila a paɣa vinnyaɣili nyaŋ pua. Wula vinnyaɣili ka a paɣirila nɛma? A yaa bi paɣiri nɛma ka. Ka bɔ zuɣu ka a beni ka yɛn paɣi nɛma? Bɔy ŋɔ a fi o yila pam. Bɔ yila niŋ ka a kɔɔ ka yi li niŋ ŋɔ. I feel so freaky tonight. Ma yaa je yɛltɔɣa. Yeah. Uh-huh. So, undecided we are. Need to take a step forward of our relationship. So, ni decided shɛm nyɛmi ti ni ti pa diri amiliya fiila. Maa mi mani saha shɛli kam man yi pun yaami ka a yɛri ma ni n sɔhiri pam ni n bɔri amiliya. Ai ma ka ti lahi yɛn ni ti di ma amiliya fiila. Ma maa ŋuna ma ni pun bɔri shɛm m-bala. Ka a ku paɣa ka bɔri amiliya yɛltɔɣa. A mi problem maa nya mami ti dabba ŋɔ na responsibilities yɛn kana ti ʒini a zuɣu maa so di ti naan be well prepared. Kaman bee a find out about leefi kahibu ni nyɛ shɛm. Ayi mami tini ŋɔ na tini tini di ʒiri yɛltɔɣa so mi ni bɔri shɛm bɔri ni a lihi nya best chinchin shɛŋa ni ni ku tiɣi n ku nya latest ones. Hey. Bee wula? Rana Zim, di ti lan chɛ ka n kala binyɛr shɛŋa ka a suhu biigi hoo. Di ni yɛli a lihi maa, bɛ yaa di lan kali pam ti yaɣi a ni cut your coat according to your size. M mi naan tooi niŋ li so. Di zuɣu man yɛn chaŋmi ti chuusi 6 million dini maa. Six? 6 million. Six? Ok, 600. A di na bi understand, 600. Eh. Ghana cedi. Eh. Laɣiri hali. Laɣiri? Hey, amiliya. A yɛn niŋ binshɛɣu a suhupiɛlli dali. A yɛn 600 Ghana cedi dini maa yaa. Maa mi 8 ka ti yɛn da chinchina maa, a daa pun yɛli ma mi. Di yɛn dala 6 maa 4 ka daa 2. Eh, 200 maa 2. 100 maa mi gba 2 ka di niŋ ala 8. Eh. Ami mauna man je amiliya kuntayn ami ka yɛn pun yɛra saha kam what a simple one yɛn pun pɔi mi Tamale paɣasara yɛn va amiliya ʒi shɛm maa di malila dabiɛm I was yi lan kpuɣi amiliya too much. Maa mi ka zaa maa mi man maŋa man binshɛɣu kam nyɛla simple amaa man maŋ mi li. Yeah but binshɛɣu kam nyɛla simple amiliya ŋɔ ti ni yɛn niŋ ka a gba ʒiya ni a bɔrila some kuntahi kuntahi ways. Ni din lan pahira, Ibrahim Azim, amiya yi zaŋ o dabba binshɛɣu n yi ku muɣisi ma ka yɛn yɛla, nyin ni tooi ku yɛli ni a kpuɣila ninsal ti yaɣi bee o kpee kani ka di nyɛla di zaa n-ku bala maa di ka a suhu ni kaman dee kaman paɣa kaman ni ʒiya ŋɔ like this ma ni tooi yɛli ya paɣaba zaa gba be lala kaman mani man suhu ni bi gbaai do so n ku saɣi zaŋ m maŋ niŋ ti o amaa yinim dabba ŋɔ a yɛn jɛla paɣa ka ŋari a nyee gba ka niŋda. Ka be ka Chinese. Kaman bɔ fiila ka a ku di shɛm maa? Yi di bi bɔri a naan diri amiliya fiila. Eh? Bai mi la lala niriba maa n-nyɛ o. Ti maan yɛli lala. Ai, a mi zaɣisi. A ʒini mi ŋ-ŋɔ polo na. Ka ti. Kpe maa ka m bɔra. shɛli ka bɛ kpuɣi li. Flight maa yiɣisila biɛɣuni yuŋ polo. So yi daŋ paagi ya nti lee vuhi so daa yuŋ ka di lee yiɣisi ni 10 polo ka di yɛn yiɣisi. Gafara Yusra. A dɔŋɔna di dii lula di di dira. M ma chanila shɛli polo. Wula a bi mi binshɛɣu yɛla? M bi mi binshɛɣu. Volena. Ma minila di. Ka wula ka Brana zi niŋdi ba? Saida a mi ni mini alikauli nyɛmi ni ti ku sɔɣi tab yɛtɔɣ shɛli. Binshɛɣukam din beni ti yɛn yɛrila taba ka ti zaa mi li. Ba yɛtɔɣili ŋɔ maa wuna n-zaŋ li sɔɣi a yuui pam domin a n daa na bi nyari di ninneesim. Din daa chaɣ n daa bi tooi yihi yɛla a maa. Dabisili maa mi paam maa n-tɛha n daa nyɛla scholarship ni n chaŋ silimiin tiŋ ti further n course maa. Then ka n yɛli ya ni na bee n yɛla course n daa na bi dihi li tabili ka ti ku be din ni hali ka di ti niŋ. Yan yɛri o ni a yi shee chɛ ka m paagi pɔi ka naan yɛli yi ni yɛla a ku saɣi ka n chaŋ. Chandi, m ma bimbo chandi yɛtɔɣa ŋɔ yaa bala. A ni tooi bɔhi lala, dama man bi mi ni o bi yɛla. O ku yirim ma, o ti ni tuhi a soli maa, man mi daa gba M ma kamina yili ni chani ya, a m ma ti di chɛ zaŋ ka o o yɛri ka a salisali. gba ye ka o chana. O bi yaa ni o gɔrimi. Aai, man bi mi gɔrim shɛli yɛla. So ni mɔhi ko yɛlima ka bɔ niŋ? Biɛɣuni yuŋ ka n so chani, so Accra ka n chani flight maa so n yiɣisila 10 polo. Branazi, a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa hankali ni tooi deei li. Ka a mi ninsala kaman mi na biɛhigu ŋɔ ka yɔhim yɔhim biɛhigu n-nyɛ ka a shiri ku yɛn chaŋ ŋ-ŋɔ chandi ka bi mali ma shaawara. A bɔri ni a yɛli ma ni a nyɛla so ka bi mi a ni yɛli shɛm ka chɛ a ku tooi bi chɛbisiri. Di zuɣu ka n pun yɛl a maa, m mi ni n yi yɛl a, a ku saɣi ni n chaŋ. Chandi maa mi, m mi mini a zaa zuɣu ka n yɛn chaŋ maa. Amaŋmaŋ mi yiŋ ŋɔ biɛhigu ni be shɛm. Saida paɣa suɣulo, a mi ni n chani n-nyari nintam a nini. A ni niŋdi a chami ka n kɔŋ fiila. Saida. Pahimi suɣulo maa. Dama ni yɛn a pahimi suɣulo, m mi lo yɛla a mi. Shikuru mi yɛtɔɣa m-bala ka gomnanti nuu tom be din ni. A ni ŋun tooi che chandi. Di yi di nyɛla o suhuyurili ka o chana, n di mi ni yɛn yɛli li shɛm. Amaa gomnanti m-pii ba. Gomnanti mi ni piigi o maa ni tooi yɛl o ni o bi chana. Di zuɣu pahimi suɣulo a mali yɛlimaŋli. Yaa n suɣulo di kuhira ka n suhu amaa a bi mali. A mi ni di yi tuhiri tɔbu a bi sɔɣiri o a ti tim. A ku yɛr o mi. A yɛl o ka o zaɣis o mi mi di yɛla, ka ti bal o mi. Amaa n ku yirina ŋɔ nti tuh o soli shɛm maa, di yi di nyɛ ŋuni n-gɔri lala ka chɛ a, di daa niŋ a nyaɣisim. A bi mali ka n suhu n suhu yaa ka n suhu. Amaa man ni mali shɛli yɛra, a yi chaŋ nyin pali maa alikauli. Ka mi ni paɣa ka a chɛ yiŋa ka chani maa, n bi bɔri di nyaaŋa yɛtɔɣa bihi. A wumya boo? Di mi nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ʒi n-gula n-talahi kam o deei li. Di zuɣu m bi bɔri dahin shɛli yɛtɔɣa. Binshɛɣu n-kani ka ni tooi yihi ma a suhu ni tooi yihi a n suhu ni. A zuɣu ka n chani maa, ka n niŋ dahin shɛli zuɣu zaa ti ʒiya ka bela ti ti. Madonna o ni kana ŋɔ ka o yɛn biɛli ma n-kani station n-nyɛ di ku mali. Ai a paɣa m-bala ka a mini o beni talahi o kamina ti niŋdi tiri ma. A ni ku yɛn gom a yɛn o yuŋ la a mini o n-sa bala ka a bi yɛl o ka di nyɛla nyin yirimi ha tuhi o soli a yɛlimaŋli nyɛla. Yino salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Amaraba. Ngwenya. Wai. Alhaji maraba. Ngwenya. Marhabi marhabi. Jama'a inde nzan ko. Nzan ko. Shishima. Chakan ngwele ndi adam ka ngwele. To. Marhabi marhabi. Mayo yirma. To. O antire. Na. Ka yim jewla. Malala. Ta dabayi. Na. O na sole. Na. Wai ka kaaba bɛ wula. Oi. Wa Mina ni zaa puhiriya. bɛ bɛ wula. Oi. Yɛla beni maa ni. Wa Shee ŋun chaŋ ti nya. to. N Ba tɛhiya. daa bɛni. Di yi ku chaŋ ka kanna ti ti lahibali maa. Bɛ gba yi tira bɛ yaa tariga. Lala shaa ku paati nya. Shaa paati nya. Wa. Kuɣa maa tin. Alhaji alhaji. To yina ka ti Kana ni ti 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 puhi puhi ko. Amarhabi. Ngwenya. Ngwenya. Oi. Na. Na. Ka soli bɛ Na. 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 Dabayi. Na. Ka sonson biri bɛ wula. Ma lafiya. Wa. Makana n puhiriya. Ko bɛ wula. Makana n puhiriya. Ya Allah fu. Nyɛbu kam yi nyɛli. Oi. Di ka tɔɣisibu. Wa. Naɣ ŋun chaŋ. Lala n nyɛli. Naan chɛ ka sa kam chaŋ. Ami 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 Naawuni ni yi sokam napɔŋ polo. Wa. N yaba. Naawuni niŋ ka tali. Ami. O nya bɛ maka. A maka soli na yɛn nyɛli. Ti niŋdi yɛlli kam ŋɔ maa zaasa a yi bɔri ni a nya biɛhigu shee maka. Lala. A ni buɣisi maa luɣu shɛli dunia zaa ni be nimaani. Wula ka di ku mali lahi. To amaa di kpalim kpaa nyɛmi Naawuni niŋ maa barika niŋ ti chandi maa ni. Ami, ami. Naawuni wuɣimi yi gba napɔŋ. Ami. Naawuni ni chɛ ka yi gba zaa chaŋ li. Ami ami ami. Wai. Ma yiŋ ŋɔ gbihira bɛ Naawuni wula. gafara. Malibu maa saha bɛ Yi ku wula. chaŋ maa ka ti ku bela aduwa ni zaŋ kpa yi polo. Ni kuna yaa. To saha maa ni kanna ti puhiri ma shɛm maa n tɛha ka di niŋ daba ayi. Maya ni bi niŋ nimmohi wuɣi gbali na ti puhi n ba ni n ba Eh, ni gɛlimaŋli yɛli gɛlimaŋli. biɛhi. Eh, din ku nyɛ shɛm bala. Din nyɛ shɛm bala. Din nyɛ shɛm bala. To yɛlimaŋli di niŋ ma suhupiɛlli pam. Nana ka a ti paaya ka ti zaasa lee ʒini ka n puhi ŋɔ maa. Lala. Din niŋ ka n kuna ka bi ka ti nyɛ yi daalaafee maa n ni bi larigira. Ti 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 gba di bi gbubi taali dama ti mi naan kuna ŋɔ saamba n-neem di Saamba. bi muɣisa. Yɛlimaŋli n Lala nyɛli. n nyɛli. Oi, to n lee bi bɔhila paɣa dede yɛla. Oi, eh. Wana yimi. Eh, oi, oi. Eh, wana yimi. Oi, oi ya. Wana yimi. To n yaba daa mi nyɛla n ba ka lahi nyɛla n yaba. Lala n nyɛli. Eh, da a ku Gbubiya ti ti zaa yab yuli. a kuli zaŋ Yaba shɛli ata. kam tima din nyɛ shɛm bala. To. Eh, lala n nyɛli. To Alhaji kaman yɛli shɛm ŋɔ maa zunzuŋɔ din niŋ ka a kpalim ʒiya shɛm ŋɔ maa mari tu ni a bo paɣa a bi kpahim. An yɛli shɛm maa yɛlimaŋli n nyɛli. Hali paɣa bɔbu ŋɔ maa dini n-nyɛ dariza dini n-kuli lahi yɛn pahi a dariza n-zaŋ ti pahi a ʒi ŋɔ maa zuɣu a bi baŋ la? Yɛlimaŋli n nyɛli. An tɛhi shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam. N tɛhi n yi ku ʒiya dini m-be n suhu puuni. Di ku bela n hankali ni ka n tɛhi di zuɣu ni Naawuni yiko puuni di tuya ni m pa nyɛ paɣa bo. Ka di zuɣu a ni teei ma shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim Naawuni ni niŋ ti katari ka yihi o polo ti ti. Oi, n paɣiya. Naawuni niŋ ma barika niŋ ti biɛhigu Din maa. buɣisiri binshɛɣu kam ŋɔ maa ninsal ŋun buɣisirimi ka Naawuni tumdi o di yɛtɔɣa ka n yɛra ŋɔ. N yaba, kamani ni mali ti be ni be shɛm ŋɔ maa gba ka bɛ ti kɔŋ yɛli ni man ŋun bɔŋɔ. N ʒiya ŋ-ŋɔ ka ka paɣa ka yi ka niŋ haji. Ma din lihi nyɛ muɣisigu maa. Oi! Di kpɛm pam. To di zuɣu m bi gbihira m be di nia ni. Lala n-nyɛ li. M be di nia ni. Pala bɛ ti zaŋla yu shɛli pahi ka a bi mi lala yuli maa yɛla. Oi! Oi! Bɛ lahi zaŋ pahi haji maa zuɣu maa di niŋ timsim A nya li. Oi! To di ŋuna m paɣiya. M paɣiya. To di zuɣu di ni niŋ shɛm maa n ni bɛn di saha. Dama ti ʒiɛmani ŋɔ maa biɛhigu maa bi kpɛm yaɣi. Di zuɣu to yɛla di ŋuna an deei ŋɔ din bahi. Ka nyɛ bi deei. Ami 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 to di ŋuna to naan deei suhu. To ka pɔi nyaŋ alahiʒi. Ai, vi biɛri bee? To a nyɛ to a nyɛ tin ku fabiri yɛltɔɣa shɛŋa biɛɣu kam biɛɣu kulo kam maa a nyɛ o ni bɛ shɛm ŋɔ maa o bi kpɛhi ti vi ti yaɣi o bi yɛrimi ni o niŋ o niŋdimi O niŋdimi. Zunzuŋɔ ŋɔ doo ŋɔ ni ku bɛ chaŋ tiŋ ŋɔ ni n yɛrila Saida doo ŋɔ. Ai ai. Saida doo ŋɔ o na mi kɔɣili na. Hali la ta sɔŋ o ma o yɛn o na ʒini ti na. Bee ti bi vihiri o maa o ti tooi chirigiri kɔɣiliri ŋun ka ti bi Man deei. bɔhir o, bɔhibiri pala maa mi bɔhir o mi ni o na ʒini ti o la tana. Eh, to ka o ni bi ti o la, O o mi mi bi na kɔɣili. ʒini kool o na. Ka, to ka din be shɛm ŋɔ maa, yaɣiri ti yɛn O di ti. beni, o kpimi. Ni di tooi baŋ. Shee binnamda duma, so bi mi. To di zuɣu naa ni mali li. Ma, ma mi ni di yɛli shɛm. O sala lan tabi zaa niŋ amiliya nima. Ma ni di yɛli shɛm yaa. Di, di di bo soli n-zaŋ o zaŋ ti a lahi. Ai, ka nyɛ m-bi nya. A bi nya. Eh, ka chɛ. Man gba di pun lihiri li mi lala. Ka yaayɔ saha shɛba, ka yaayɔ mali shɛba. Bala ka o bi nya shɛli polo shikuru ŋun karinli. Ni dɔla, ni dɔla, kuli ya ni dɔla ya. Takara jawa kuli ya ni dɔla. Eh, nyama ŋun lee be ŋun lee yiŋli maa. Di ʒi gawaani mapira. Mirina. Nyama. Mirina yaa ma nyin ka yɛri maa. Chaŋ ŋuna bi yɛ bin daa ku zaŋ simpa filibu zuɣu maa o ku ʒiya din ka o yiinda. Eh, nyama. Kam na mirina bole bɔŋ. Ya polo niri n-kpa saɣiri ŋɔ sɔŋ kpe. Ai, di gilimi tuu maa na. Ti ni pa niriba maa. Eh, wula nyɛ n gili tuu? Zuŋɔ a gba kpɛla ti paati maa ni maa, pa niriba paati. A gba kpɛla dini maa, ma ti ni pa niriba ya ŋɔ, yili ŋɔ. Nyama, n je tiŋkpansili yɛltɔɣa, m bi bɔri ni yi yɛn yɛli bini, ka nyin di chaŋ ti zaŋ a kuraa maa, a ni daa kuli chaŋ ti be kuraa piribu sani maa, a zuɣu ku kpimi hal. A biɛli ba? Ka yi ni yɛli tiŋkpansili. A biɛli ba? A biɛli ba? Bolima, bolima ni o kana. A mini lan yɛn diɛma mi. Nyama, yaɣi yaɣi. Naŋgban ziba baaba, o yɔɣɔ lee be. Lala du pahi ŋɔ maa di zuɣu. Karima. Ti ti ku yɛn dabila tabi yiya ya ŋɔ. A be n dab, man be n mi a nyɛ so. Lala du pahi ŋɔ zuɣu ti bi nyo tabi yiya ka nari bee ti kaani paɣaba ban yihi. Maa n tooi ŋmɛ UN, n mi a yɛltɔɣa. Doo bin ŋmaa. Eh, ŋun lee sɔŋ saɣiri. Oh, ai ka di nyɛla ŋɔ ma sɔŋdi kura. Ti da pa ma ka mali laara, eh, agbade ka nya. Eh, agbade ka nya. Agbade ka nya, eh, agbade ka nya. Tuna yi jira sawla ni, ya she. Ah, jama, jama, Tuna yi jama. jira sawla ni. Nyin ŋuna binshɛɣu ku dam, nyin kuli ku yili yili shɛli di pa simpa yira. Domi nyin bi, nyin bi goŋ ku kpaŋ ŋɔ ha polo. A jama, wuhi ya ma ŋun kpaai saɣiri maa sɔŋ laa ka n yɛri maa. Nana pa je hini. Bi bɔri ni so yiɣisi bahi so zuɣu. N waya, din san so yiɣisi. Bee bɔri ni n gbaai so, ka n gbaai so. N gbaai ŋun kpaari sɔŋ ni bee an kuli gari so yaa. Eh, nyini, ŋun lee niŋ bɔ? Ŋun lee sɔŋ? Zalla kudura naa, lɛbigu maa ni viɛla pati. Bo yɛla n-nyɛ lala? Ii, a ba n-kɔŋ ku n-doo yili. Man ku tooi ku yi n-tiɛŋ ka a ka saɣiri bi do niriba dundoya ni. Nyama, yi niriba ayi ŋɔ maa, vihi ya yi maŋ woo. Kɔi! Vihi ya yi maŋa. Nyini! A nyɛ saɣa ni bɛ yili ŋɔ. A mi ni ni saɣa vaa saɣa ni vaa saɣa na ti lahi gbaai saɣa maŋmaŋ dundoli. A nyɛ tin bɛ yili ŋɔ ti ni nyɛla bin Nyama sɔrigu. kam na, di Ti ni chɛ. ni tooi Nyama ti na. maŋmaŋ bindirigu ka di pala so daalijiifu. Ti dintoli bin surtili. Ti dintoli bin To surtili. nyama chaɣa naagu. Chaɣa ti ni bɔbsa. Di saɣa saɣa nyama. Bɔmbi na ti pali. Nyama nyama chɛ chɛ bin zaɣ ka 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 chaŋ. Yɛli paɣa yɛ doo yi kuli nyɛ paɣa polo ŋun di pun biɛla ŋun o leeri o dima tiri bi leei ninvuɣu biɛrisi ŋɔ daɣari nima n ni tooi va saɣa to saɣari maa ti bɛn vali. N je dima lala vambi vamli yom yom di chɛ ka di chɛ ka n so yisa bahi. Mani. Paja hin yini zum la. Nim yom vali laa ka n Yɛm yɛri. mani saɣari ŋɔ ka n vali. Hali bɔha bɔhiri shɛli wula ka a daa lee niŋ n niŋ hali n ti bo niriba ayi ŋɔ maa ma ma solim ka a lee kɔyi ma bin dabisa a yɛn ti a ku to Hey, nyama nyama. a yɛn ti duu Nyama maa a nyama ku ti ŋɔya. nyama wanda ku nya ka dama ma kɔsi Nyama. wanda ka dama kɔsi Wanda ti duu maa ni maa. Nyama. Ma di nyɛ lala nyini ni vaa saɣari ŋɔ domi nyini n duɣi zuŋɔ. N ka na Ŋun lee duɣi? na tuba pam na tuba wai amiliya amiliya kulili amiliya ʒɛmbaati na tuba a mini ma ni duɣi zuŋɔ bɛ o to nyɛ n suhi mi n biɛli a gbabi doya ma ma ni duɣi zuŋɔ niŋ duu maa suhi ma niŋ suhi ma Ka nyini ti chuɣu bo ma maa a daa bɛ ni a bi lan paɣira. Man ŋɔ. Naan bi paɣiri ka kpɛ naa puli ni kilim. A ŋɔ nangban kuli pɔri ka na pɔri A ŋɔ le ʒiri. A nangban kuli na nyɛ bini maa a niŋ. N kuli niŋli zaa. A kuli maa ŋun kpaagi ŋun gba a kpaagi ka so maari duɣura. N ŋɔya n ŋɔya. Sanmiya. A ŋɔ di yɛn duɣuri ti kpɛm duu maa ni ka ti. Ayi ma ma ni duɣi chuɣu. Sanmiya. O jia maa Din saɣa kuma ni lar vaa chuɣu din yina kuma duu lari maa maa ya n ku lihiri ya miya. Nyini ŋɔ hali di yi daa nyɛ nyini n daŋ yibu n ti bɔri walizam ka o guni n yoya ŋɔ n po Naawuni a ni di ʒiya maa a naan baŋ a ni niŋ shɛm naan kpaai baati kom n niŋli ka di yuɣisi zaa nyini a noli kuli saya ka asiba bini. Tana nyin ku tɛhi ni yi miri yin ku zaŋ shɛbi tabi doli maa tini yɛn shini ya mi. Ti ku yɛn ti lee ku zaŋ shɛbi tabi ŋɔ ka ka wula ka yɛn niŋ shɛbigili nyama Shɛbigibu ni shɛbigili a yi ku va bo to yi ku va di saɣi Ayi Amina. ko ya ni sobili ko Zama nu. fa- zama Ni bata. bata kun sogo nu. Di saɣi bata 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 nɛŋ yi ku lan suuri ma di Bata kun sogo. Vaami ka chɛba va va Doo ŋɔ a mini a bi ŋma o pa jɛ yini. va va tib ka chɛba ma bɛ ni bi ku va. Doo ŋɔ n-daa ku chaŋ suɣu yi zaɣ ti ni ŋun diri ku mali pa jɛ yini. Di zuɣu nyin polo zaa ha bi booni la pa jɛ yini. Zuɣu ʒiɛɣu ni zaa mi ka ŋun diri ku mali pa jɛ yini. Wula. Niŋmi suɣulo yaa vaa tima. Ni maa mini ban bɔŋɔ ban ku vaali. Baŋ maa ma. India sin yɛn ni di tu paagali he. Ka lee nyɛla n paagali mi bee. Wai! Lupo! Laki! Tuji cha huwa ye bata. To! Wai! A nyɛ to dimbɔŋɔ maa ka India ni ni kutu kutu ho tahi ni ti kuli gbubi suhu doo ŋɔ ŋɔ bala ŋun ʒini o n chaŋ ka chɛ ti Ii, to ka ti ka vuhi Wai! ka ti vuhi Eh, to ŋɔ Wai! chɛliya Indian paɣa. Leemu kpariba mini de. Eh, maaliya chikiya. Zarimi i ku vaa to chɛmiya. Chɛmiya. Munafikai. In chaŋ ga yin ino ma. Bini ŋɔ zuɣu hali n gari bi bihi bihi ni lan ka ti pahi yi zuɣu ni ku ni ku be duu maa ni maa bi mi la diɛɣu kaŋgba kaŋgba mi na niŋdili. Kpɛm ka chɛba yimdi ya ni vaa ni vaa n Vaama saɣa. ka che nahi tura nahi man ku vaa saɣari ŋɔ. Man ni vaa amaa n lee bɔri ni baŋ Naawuni zuɣu ŋun kam niŋ saɣari ŋɔ sɔŋ kpe. Na n tun duma la Naawuni ni fara saa luna n bula a niri maa ka sokam mi o ka baŋ ni fara saa buu. A wun ni bɔhiri lana ban ti walijira di nee nyɛ walijira kuchu kuchu piɛri hɛnim ŋɔ Naawuni ni chɛ ka tipa maŋli yi zuɣu ŋun ku yɛn tooi ŋme ya ka so ku lan baŋ ya. Munafikai. Aba, eh? An karisi ya na gɛsi fo o baa gbo. O baa gbo. N nimbili yɛn nya. Saida. Saidatu. Ma. Yemna. Ababona. A nɛma maa ka na kpa ma. Ma ka wula ka a zaŋ di mini eh. Jɛlli ka yina. Neen piɛla maa laɣim tabila. Ana anyi kpa kpa. Ʒini. Alaafee ka n lee n chɛ ka a ma bola maa. Yɛltɔɣa shɛli ni yɛn tɔɣisa ŋɔ maa di nyɛla saani a sani ka lahi nyɛ saani a ma sani. Dom Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nyɛ ka yɛli ni nir yi gbihi neei ka bi paɣ a ninni ka ŋub zaŋ li ŋubi ma, a puuni ni biɛra. A gbaai li? Ɛɛ, m bolimi na ni n ti bɔhi a nya n-nya a silimiin tiŋ doo maa. Nia bo ka a mini o gbuba? Din ka o yɛra. Din ka o yɛra. Din tahili ka m bɔhira maa, a mini ban daa kuli be fɔŋ ŋɔ ni a tab maa, bɛ zaaha yino n-lan ka o ba yiŋa. Bɛ zaa bɛ tab bi ya. A kɔŋko n-kpalim maa. To ninsal mi ni be shɛm maa, din niŋ ka a kɔŋko kpalim ŋɔ maa. Din ti tooi be ka saha shɛli ka a chani ka niriba lihira, ka a tɛhi ni yɛtɔɣ shɛli ka di ŋmanila kaman a yɛla m-bi neei ni a kɔŋla doo kundi. Dinzuɣu ka n deei m bɔla na ti bɔhira ŋɔ maa. Hal man bi mali a ma di saawara gba ka di ka bɔla ŋɔ maa. M ba, m ni daa kul gbaai shɛm maa, lala fiila ka ti na kul dira. O kɔɔlira. Ɛɛn, o zo so n-daa kunna ka o yɛli ni o ni kana ŋun puhi ma ka di fiila ti o. Ai kai! Ni o yɛli ma ni o ku be ti shili maa malibu, o ni ku paana ni ka ti dii niŋ. Bilim m-bala. Bilim. Bilim fiila ka o diri maa. M ma ka bilim, o zo maa, o zo so ŋun yi n-ku be nyaaŋa ŋɔ maa. O je ni o yɛli tiri yɛlimaŋli. Man bi dihi li tabili. Ai. Man bi dihi li tabili. Chɛ ka o baŋ o ka zunzuŋɔ ka ti mi niriba ka bɛ chaŋ silimiin tinsi. A yɛn ʒimi ka a saha ti yaɣi. Ka a ʒiya ka o ti gbubi silimiin paɣa na. Ka o ti gbubi silimiin paɣa. Ai, man wumya ni o niŋla amiliya. Ni o niŋla silimiin paɣa amiliya ka daa bi wum li. Tɔri maa yi ni o zɔra o daa talim ma o zɔna ni o.